rong kep arara tum thur paksi PSP a project longle pata la pen compensation ang pinangji pu ka chisong pon phong jangre PS arat APHLC pen ka cheu puthak phirang kya mai kangni School along luthan bang tu mi thang sai ka chiklem pami me tu ma phan so dak pen insai ponji KSA KarbiAnglongLIVE kilang do anarat phanstame kardom pajirlo nili birta than mang phisami beauty bepi non birtang ton pen achuit tha mithang longle mithang dimalong chirai kom ke pulutangte marsi nang chirai kom jilang nona por natsi longle ke joy ki dolang natlo ki dopo natlo ki dampo Lason si wo signify krepo puloni constituency ki parlo angkang sok longtar jangphong aro torti langsu longhu lapen rongke parar tumchingrum si torti langsu lapen sok longtar towa krongni kachetha ka long rongke parar tumchingrum si longle pata nang pipetik palm storage project thi hek pen PSP pekthek thi lapen longle pata nang pivek tha Karbi Autonomous Council ke chari ke theke ding tum pota nang pipe pulotangte towa paselam longle pusi ramsing ronghang soklong tar rong asar pen lamthi chipaklang pon ho mondo tum dang ho komania akethek muchora tum ta bang po hem adon photo ko thai dam adon karju dam nang tumarong don kan lo amuka hem bang kan lo pula so karju thap la pen amenalis ke pon bang ke pidi pen king tonoi la pen la solam clear jetik nil tum phan la sa map nang paklang thekthetik la pen kwan ma long le ke dam ji la pen nil tum phan pota nang pipetik ke bang ke la so survey tang ton nang po la pen ako eso na bang nili putuji la bang ke pini pen na bang ke nil tum dak rong arat pen si rong ke barat pen si nil tum nang pachini lo pini pen bang ke company tan nang lutlong le lo la solam nang department na sort nang lutlong le lo putalong den aphi compensation ko anma kilong nangji chiri sialong ko ansi kilong nangji la tokjir pen paklang det tha ansi long list tami pekpon thekji pusi pherangke thengnu pachini dun bangke number 1 ke la pota nili tumphan nang pache out back nang po la pente nang pivek nang po angko la lo next number 2 ke la son lo nili tum di comments tipo pini ke yaro bang ave pini ke amuk ta hok hente ni tum dak inglong pen ko ani kang lit kang the nili tum ke dam kosto nili tum an to chejun je pen ke dam nili tum han pata bang nang deng de diti lasi non bang ke nili tum ke alangli Dr. Turi Hamrong Hangsa Rapanta nilitum ahin pen bangke na hok ben alangli dakche wangsi akeng tak nang CBC nilitum along nang humri si lalong le bangke nilitum han nilitum ke mangateng nang papleng pinang po kinama bang pan kijor bang pan nang paklang rek nang nam nang ne ke kinam bang ta kijor bang ta jor nang ne ke inglong ko ano ne alang tum le ke boy plak plak kalimati net ke ko ano ne ke parloji parlo po la ke Sining jujetik, longle jujetik ta net ke parlo po go mek pulo ne pine la ke parlo po la ke parlo ke anak tu mehem ta parlo lo bo nili tu mehem ta parlo sop thoi long ta parlo lo la ke net pu bang parlo lo la ke parlo alang le tum ko ipu he ahem ti pi ipu he PRF nang parloji pu alam klardak pen nang pachini nang chi jongsi ahok ahak pulutang te ladak rongkep arong alongke reserve nang lulong le pusi pachini dun Puloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE Hamren constituency ke parlo phong jangre arat APHLC song pen kachi o ame kangni pini pen ke APHLC song avelo All Party Hills Leader Conference tihek pen APHLC political party ke Japon APHLC Central Committee ame phujai kathar IS retired pen ke than akemang mission bonta ke claim ke dam parlin parlo et pen ajo ki thurmi ari so nim so to makaya phan thi dunga por la pen akaya phan ki pana hokson si mandatlo kilik abatai tin APHLC party ke haidunji kalisi kerem par idun parang bong pen puthot claim ra pera tum phan kisor kiplung asai ke deng berajo non ke dam tang emeliang hoi abaha kilik kibi jutkok pen APHLC Central Committee spokesperson angtong tiaphan kisor projok thidung APHLC song phan katikuk dokoklo halapu APHLC akache songalong karjap thip ove kimiatum anta aning oiroya jok arni APHLC song pen kache ustame thekpon longlo pinile thota lakha nerkep hamlen MSC constituency ke parlo phong jangre PS along APHLC
thi te thi reng te reng pokema tha thip asongja tum pini APHLC asong pen kachi u puthak phirang kya mai pen pachita nitum kachi udun trot kalisi APHLC Central Committee LA Committee perapen PS along committee ke seng do amta kachi udun edje phan phirang kya mai pen phongjang re PS APHLC ami phu Rajesh Song pi pen kachuning ri pen pangdaklo Bangso melong nitum APHLC pen chikak pamilo bonta akaprek National Party along kidun je phan ke matha ve puta APHLC Youth Wings kongchun bangju tangrong phar pen pachini APHLC Youth President Mohendra Base tame chitong dunsi phirangkya mai kangni RDP dun idalo stame tum dak chitong an pustame tum pini press meet ke phanang ko alam theke akaprek alam ave pini ni tum dak thoyang re PS along ke APHLC committee pen ke ni tum pini resignation ka chipi mate claim dam hun thek thelo labangso party long apor chipi dendelo claim dendelo ko sini tum labangso mai pen KarbiAnglongLIVE phan achini pon Hamren pen Danieling hi KarbiAnglongLIVE Vosika chikloni phai kresi lakhain koraisi Borjan Constituency angkang HDP Longbui Timong LP School along KSA pen kahumridam Karbi Lo Charlia Song Mate Karbi Students Association KSA Bokajan District Committee Dunmei Phu Sarmen Tiso KSA HDP Head Branch Chunbang Sarching Thur Hansel Lapen Arisang Ho Tumpen Pen Kahumridam Padulo Kahumridam Hut Students Lapen Teachers Tumpen Chingki Chithan Pon KSA pen kaning je pon ke Borjan Havar School along Kahumridam Pini pen Pangcheng Pon Lapen Nilutum School along Tin along ta Humri Padudam ji Kahumridam along komani lothan ba tu mithang sai chiklem pami midet thekpon longlok liputang te alang phan soda ing sainang kokpo athe lu kachali LP angdeng along pensi foundation pathir dun pami mate than baminangji quality education ke wan jelong nilutum KSA asong pen lothan bang tu phan langchari dunji komasi ke than pami mima lake pangthek dunang kokpo puta sarmen tisu pen ningje pon nilitum school visit labang ke nilitum non head poli claim pom long sami pinning sengkang sami nilitum cheng poneklo labang ke non nilitum cheng pole puda sachol labang ke nilitum longboi timong MP school long siwang lo asi non nilitum abang ke damtang sami quality education la puthak penangan ningjelo sitame nilitum kelang don chari ave pulte la so quality education bang ningje na ke ma puma thap pensi nilitum visit lo lasi laso ka visit long jong si mane teacher do school ke than thei la pen time pen ke damde jong si lason doko pulte nilitum pen bang sodak pen sai pusi la bangso media chatai lo pen pachini kon lo Gilai pen bijorong pi KarbiAnglongLIVE First Inter-School U18 Girls Football Championship sudini ra encoratro hanjang lang solong ke pathupon Pini football ang dun kiti ponalong aluhi kachetong dun KSA Athletic Secretary Rajan Rongpi HSA Mephu JC Pathak HSA Chunbang Amit Puran Terang Pachathang Chunbang Bisnu Lekthe KLA Kensing Rongpi KCS Sarat Chandra Be Penchangbok Kithe Kidinga Tumchitong Dunsi Aliralon Pidun Pini First Inter-School Football Championship Surinira Inkoratrok ang dungkiti ke pathu pon lake High Mountain HS Lapen Hanjang Langso High School atumang bong ing Tangkring Pen chipati ponlo High Mountain High School atum First Point Pen chipahay pon si kecheng si anong A chipalong ponlo Sang TD Pen Projenterang KarbiAnglongLIVE Lakhain Korapho Nilip MSC Constituency ke parlo nongnam ka chithangklong PWD Chukihula Subdivision UDA Mohananse ahin pen vusik ni phai krep phuani methang sa hem methang pen thurpulsi PWD Chukihula Subdivision Office mate sai hem ka chipang thirpon Vorengang hoi cyclem bang pho tuma phai ki juma joinei sai kiklem chithak pon rabari ave pinang ana chir ki ding dolu PWD along sai ki klem bang phu aphai ki juma ki mi ke pek ponave non mad UDA Mohan Hanse chokidari nudo permanent labor bang hini vetlo Chokihula PWD ke parlo penang anadang ke thedo bonta kopia porsi PWD atum ing samri nang nakpulutang te jasemet ke sai klem bang phu sai ki klem chithak rabari ave ajoini lo
Pinpur me ke damtang Karbi Anglong Thomas Council ASDC intang kring apor hut chira hut ke Ladak PWD Chokiola Subdivision Office along Cyclem bang photum bang phokep sosedo api Congress Sarkar Karbi Anglong Thomas Council ke charia hut akimi ke pekpon bang hini sosedo bonta kopi koson penone non BJP Sarkar bang det pen ke akimi PWD Chokiola Subdivision along nangki toya vi pusi phirangke thengno PWD Chokiola Subdivision Officer UDA Mohan Hanse ari sangho tum napen tibok het ke do arar tum phirangke thengno PWD Chokiola Subdivision along akisong alam thi chethan ponlo Prabjin pen Karbi Anglong Thomas Council a hin pen PWD Chokiola Subdivision along akimi cyclem bang pho phai pabat ponsi ke me puta phirangke thengno chethan ponenti Mana nili mena ceklem tu nang kogati la pula mastero si abdel tani tumlong sabdiban isi pensi mastero bang thomelo anke chokidar ave kumat inod bangke inod mastero phange chokidar sengges lo bahni bel am klem ni phange war si klem poma la office pasi pangthir poma masi nili mena pensi klem pon sai jog gedel ceklem tu nang kowa ane office na function na ko to la non BJP sarkar du kokpen kaprek akimi tum hala dagnang to sono be masa asoda ke avi avedi ni aprang congress hot bahni ne do office setting na to non apian ka vila Chokiola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE Hauraghat MSC Constituency along Booth Sanmilan Ame ke padopon along Hauraghat MSC Constituency along ke damtang MLA kilikahut vote kilong keong a polling station atumaphan ke chengsianong e tangka suri phokep lapen adunthu anong e tangka suri thongkep kipipon lapen bang pharoi sira trok sikep Congress pen PHLC atumaphan BJP songlong kachpa okdun Vosi ka chikloni pai creep clear ni Hauraghat MSC Constituency ke parlo Pan Bazar along MLAA DS Kim Pen Market Shop Building along e Sompon Lapen Hauraghat VDC Bhawan Asai Hem Kimi MLA Lunsing Teronari Dengpen Ingpu Pondong Bang Sopi Hauraghat Mini Stadium Auditorium BJP Booth Sanmilan Ame Padopondong Bangso Mailong ki damtang Assam Legislative Assembly election hud Hauraghat MSC Constituency pen vote kilong keong a polling station atumaphan ki chengsianong e tangka suri phokep lapen adunthu anong e tangka suri thongkep lapen ki thom anong e tangka suring koi MLA Lunsing Teron ari dengpen pi pajer ponlo Bangso Booth Sanmilan Amealong Congress lapen PHLC asong pen chi oponsi don bharoi sira troksike patum BJP asong long chipok don tanglong MLA Lunsing Teron kachitong dun Bangso Mailong Karbi Anglong Thomas Council Chairman Raju Tiso EM Rite Singh Hi MSC Kangbura Kiling Abarim EM Kon Singh Rongpi Border Development Board Chairman Willingson Phangcho BJP EKADC Klem Bangphu Sarjeng Ingti Board Chairman Anupam Tongbi Atum Penchanglo Pinangan BJP Songjapi Atum Chitong Dun Si Ingsamjen Pen Pachunpon যোৱা বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ আগত মই ৰাইজৰ ওচৰত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল বুথ সভাপতিসকলৰ লগত যে জিকা লগে লগে আমি 9টা সমষ্টিও বুথ সন্মিলন এটা কাৰ্যসূচী ৰাখিম মানে বুথৰ সভাপতিসকলৰ লগত চিনা পৰিচয় মণ্ডল সভাপতিসকলৰ লগত চিনা পৰিচয় এই কাৰ্যসূচীটো আজি ইয়াত হাওৰাঘাটত ৰাখিছোঁ যোগদান কাৰ্যসূচী আজি কংগ্ৰেছৰ পৰা PHLC দলৰ পৰা আজি 170 ফেমিলি আজি Bharatiya Janata Party দললৈ যোগদান কৰিছে Dongmukak Pensem Singti KarbiAnglongLIVE Lakhain korapho Nilip MSC Constituency ke parlo vosi ka chikloni phai kre ke thomani Nilip Poetry and Arts Foundation pen Patir Piponsi Chokiola Nilip Sports Complex along Barla Volume 1 Poetry Meet Arni Sivet Abharman Kachepate Gibipon Poetry Meet along Kachepate dun Nongnam Kachatang Klonga School Atumamen Lapuson Henno Koilamati Presbyterian English High School Chokiola Assumption English High School Grace AG English School
Chokiola Higher Secondary School lapen Koilamati Arlong Rupat ME and English High School la Some long Aluhi Sarpoman Apeng Pen Kachetongdun Chokiola Town Committee Chairman Winson Ronghang Chetongdun si Lamthi Kejai Lapuhenlo Karbia Ke Kang Thim Pindeng Sumpon Jutang Jubat Ingcho Klong Ajat Le Charlie Jista Lu Kithek Paprang Kinang Sot Lu Thekser Lute Kitokilang Ahin Thekser Po Nilibalong ke nonamat Luthui Kitok Thekser Kitab ipakta nonamat kitok pen kipachon avilan la somia long kachetong Chokiola Town Committee Chairman Winson Ronghang SAASA Mephu Mirjeng Rongpi Nilip Development Block Assistant BDO Giri Rongpi Nongnam kachetang klong Facebook Content Creator Sopna NTP Hirbangpi Lydia NTP Non Pubjin Pen Tomo So Kitok Hirjir Kitok Kitab Kitok Lamthe Kejai Kachipati Penchenglo Siding Ponthu Popusi Pirangke Thengno Nilip Poetry and Arts Foundation Mephu Sujit Timung Lamthe Pangdakpon Hirjir Ki Hir Kachipati Ke Hailake Ke Chengsi Nong E Ke Long Ponke Chokiola Examson English High School Adunthua Nong E Ke Long Lake Chokiola Higher Secondary School Ki Thom Anong E Ke Long Lake Koilamati Presbyterian English High School Atumsi Nong E Chipalong Ponin Tilo Labang some ke pachun ponjia phan ongdong manpeng ke dotum bidi sore penchanglok cherap dunno Nili Poetry and Arts Foundation me phusujit timong kongchun bang ojit phangcho bidi sar mohan hanse lapen ari sanghotum school humner kep lapen kadukawe bang chokner kep rapho so se lu ke chari students atum phan hirjir ki hir kachapati dun la solong Indian Air Force atum ke hijun alang me se ka phan rihinga me cherap dunno Kadukawe bang pharu ke thom sose che tongdun la so hut lu ke than bang phi atum all KarbiAnglong pen nongnam ka che thangklong hirbang pu hirbang pi atum che tongdun hirbang mate poetry meets all KarbiAnglong barla volume 1 pini paman ponlo la so program jitu organizer atum nili poetry arts information atum so organizer atum phantame nili Proper piglo alang lutung lebang sekemat hapon nili balong tame pinangan jitu hirjir poetry jitu kita atum dopik debon sitame asama platform long le debon sitame pini lebang so nili poetry arts and foundation atum lebang so platform ke people lagi simi pigala pini theglong long lebang so program long jitu organize pen jitu advertise pen latum some 80 participants an bagdo isi lagi mission nang thek kinon kedamtang sorry pinangan jitu school pen kiwang kolamati school lompen tak kiwang do lompen chukilai re lompen high school ME school lompen tak nak participate in topik isi lagi celang mission lompen thek se ke thek atum ta mela tum so a platform long chepaklang ponong lo asi mainly la lompen di than pon lo je organizer tum la bang so a platform people la ke pinangan sinding poro la kiwang jelangan ni tame alang ni tame unan pela bangso aku laso bangke continue pon nai pesen hin ne chonari pon lo all KarbiAnglong poetry meets pini la bangso kichun akadom pajuri lo lamchong anat ingchopik pusi acha than te bon sita pini ani tadeli tum theklong le je nili pen isibak alu thui ke klang dulu pun tum theklong la la si nili tum chathan lo je nili tum ani si de tum owi ki mi tum chitong lo chahang lo itum chipindak ra jo nili balong ke abang kutin ta lam thek pik lun thek pik se chipindak se tai tum long lu thui awe non ke ei tum kaching thur ke prop pik pir thelong sidu kacharli ke chuhung pik pir thelong sidu kai ta ang thek nang ji labang so por hut li tum nili balong bang ke lu thui awe Chokiola pen sonjit krola pen Koilamati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE ni phaikre ni ada por phaikre sia por silonijan khagrajan PSC along Ayushman Arogya Shivir Kom TB screening camp atum pen chipatir piponsi TB Muk Bharat Abhiyan mate TB MBA intensified 100 days campaign ke padopo labang some ke pachun jephan bokajan health block lapen district tuberculosis center TDC KarbiAnglong tum chirap chetu dunlo labang some along alhi sarpo man pen kache tongdun MLA Surjorong Phar Haroi Siraner ke Bokajan LAC Sardili Bay Chairman Bokajan Town Committee Dr. Devoraj Diuri in charge BPHC Dr. Ranjit Sarangfangsa District Tuberculosis Officer
Philip Teron board chairman Chenglok pinang an man peng ke do ke the ke ding tum che tong dun son si tibia ke so ke do ka chelang bo matuma phan ke cho son ake joy pen sang dali jangthu Horlicks he hui ron pon lo tuberculosis center tumpen tibia ke so phan ke long pon atengke suri sira pharohini ra pho aphaido Karbi Anglong ningkan surini ra inkora pho lapenthu arkoi chiklo pen vosi ke chiklo an pharo plira plikebra hini tibia ke so phai lakha ponong lo la solong pharo sira krehini tibia ke so hauraghar health block hini choki hola health block pharo sira plikebra pho bokachan health block lapen pharo sira trokner kebra ke thom manjar health block along pen tibia ke so nonamat se chelang pon bom aphai do pusi pachini pon নিশ্চয় মিত্ৰ তাৰমানে ৰাত পেন তামে লা টিভি কিছু গেলং তুম খান আজকো বাং হরো ফ পিদুন পেনালাং তুম কিছু কিছু না হরমু পিনে পিনাঙি এতে কিয়ং দুং টিভি কিছু গেলং তুম কে গছন হ সি বিলো পটি লাইন ফ্যামিলি তুম কিছু কিছু কে শিক্ষা কে দো তুম আকো টিভি কিছু লসন কিছু যত নেকি কিছু জং সে নিউট্রিশন লং কমি মে পুতে কিছু বাং বাত ভাগ দে তিতি জলা বাংসো দো মাসিলা বাংসো so নিশ্চয় মিত্ৰ তাৰমানে সি ডোনেশ্যন কিপি লা সো টিভি কিছু তমান কিছু জন হমু কেৰন কে বাগদো পুরা মাংস দো নি তুমন তা দোদল ইভেন নাংলে তুমন তা পিদুমে জংসে দো পুরাংতে লা মাংস প্রোগ্রাম বাং লা সো ফানসে পিনি দাক নিজন লো আসি এনে প্রোগ্রাম কে কন্টিনিউ দো বম লো আছে নাকো ফেস ক্লেম বম লো লা পেন লাদাক arong dam si adon dam si tv কিছু তুম ফান দাক X-ray, portable X-ray dolor aso X-ray kuri po, chest X-ray kuri po. Sangti dipen project terang KarbiAnglongLIVE. Vosi ka chikloni phai krihini ani kangsam por phai phwa por malon khathati Paradise Hotel along non ke wangji pai chiklo ni phai isiani KarbiAnglong pokachan hanjang lang so pathu kramlong ke chengsi tribal fest bi pon popusi radaphan content creating director lapen Dr. Pankaj Gupta phirangke tumaphan pachini po bangso press conference ki phapon along karchu ajai mix tame dengpono lapen Dr. Pankaj Gupta Bollywood singer management committee team nongnam kache thangklong lunsepo binong timong lapen ari sangho tumaphan phulon kamusa lapen karbi poho pen dengpon anparta KSA chunbang de soiteron chandan phukan social worker lapen kapre ke thegi dinga tum chitongdun tribal fest along nongnam che thangklong Bollywood singer Mika Singh Jubli Barua Arjun Lakra lapen KarbiAnglong nongnam che thangklong binong timong atuma phansi johang ponno lapen bangso jai megalong tikera dor lake ador ki jumnai suri si premium suri sira pharo pho VIP ticket suri ke thomra pharo pho lapen VVIP ticket suri pho offline pen online stami namponong ji pusi press conference pen pangtak ponlo tribal fest মানে এটো fest or tribal or off tribal মানে for tribal and off tribal ফরক হই যায় so off tribal যেটা আমি করছে all over the country and in the later part all over the world about our tribal culture to some but it tribal কারণে খালি এটো হয় এটো নয় but people can come from all over the world so they can watch how they celebrate their festival and music Pasini he nang tuma pachini painge bangso tribal face lagi untuk akijo eventati itu tiket system masih bangso tiket or check na teman-teman ko la bangke VIP ile tum suri ki thom ra par performance ile tum long course ko lapen ke ile tum la bang VIP lo ile tum suri performance ile tum long course ko lapen ke labang general lo labang ile tum suri sequence ile tum long course ko Sangti dipen project terang KarbiAnglongLIVE. Kedamtang busi ka chikloni phai krehini lakha inkoresi Borjan Constituency angkang HDP pathuak lamalong HDP Sports Association pen chipatir piponsi Men's Football Club League ki pathu ki pangchengpong
Labangso ke pathu ke pangcheng ahud aluhi sarpo man pen KarbiAnglong Autonomous Council Board Chairman Food and Civil Supply Philip Teron, Borjan VDC Chairman Kamantiso, BDC Mepu Chris Romphar, HDP Lams Mepu, Chandra Timong, KSA Tiripi Kongchun Bang Desoy Teron, Dihin Chunbang, Longkiringti, KSA Bokajan District Committee Mepu, Raju Ingleng, Borjan Jutang Asong Mepu, Jana Singh Teron, HDP Sports Association Lun Mepu, Harsing Disola Pen Penangan Kithekiting Atum Chitongpong. Bangso Pinsomar Club League ke pathu ke cheng sialong Jirsong Club lapen Waisong Club Angbongsi pathu chipopono. First half ke pathu hut penta Jirsong Club atum pen goal ke thom thapono. Lapen second half ke pathu hut goal ni thapon thusi kadokave pumpho goal pen Waisong Club atum aphan parempono. Hai pen senglok pini ladak nitum labangso opening match along mai charipon mempu ke hai anparta to HDP Sports Association long alangli Vice President igla harsing disol ke hai si charipon lo lapen thuni tum pini mai long tum nang chitong don ex BDC pen senglok mondon lapen ge aprek aluhi tum chitong don lo lapen pini club league ke chengpon la ke Jirsong Club lapen Waisong Club FC tumang bong lo la si pini mesen pen tun pon lo la si pini labangso keceng si mate opening match kang pulong po niling arok pigi Dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE. Dogmoka Sports Association atum kachipatir pipon ingdeng kripli karitang abari Minister Dor Singh Terang chiki momen pen Football League surinira inkora trok ki pathu ki pangcheng ponalong Ministrong FC atum gol hini phaive gol pen chipahai pon. Vosi ka chikloni phai krehiniarni Dogmoka Sports Association atum chipatir piponsi ingdeng kripli karitang abarim Assam Minister Dor Singh Terang aphan kachikimo amen pen Football League surinira inkora trok ki pathu pangcheng ponlo. Bangso ki pathu ki pangcheng amelong aluhi sarpoman pen KarbiAnglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso kachitong donalong manpeng aluhi aman pen Samilangso Education Board Chairman Samuel Ronghang PM Sri Rasinja LP School Headmaster Devoram Tirang atum pendanglok pinangan manpeng ki do bangphu bangphi atum chitong dunlo. Donor family pen abari Minister Kalitang Dor Singh Tirang amun pia kleng ritaing tipi lapen asupia ki bisi doli tirang piatum chitong dun. Ki pathu pangcheng pon pe prang Kalitang abari Minister Dor Singh Tirang aphan chikimo ponsi chikimo amilur kai ponlo. Lapen alang ni kai lamo chithan pon. Dogmoka Sports Association atum karitang abarim Assam Minister amen pen ingdeng kripli an misen pen Football League ki pathu ki pachun ponaputhak donor family ahin kachuru pajerpon lapen ki wang jilang aningkan anstame cherap chetudun bomji pustame chechakponno somsi Dogmoka Sports Association mai phu Vikram Terang kongchun bang komol rongphar anparta Dogmoka Sports Association along klem bang phu bang phiatum stame donor family atum aphan choru ponno Bangso Football League ki pathu pon atirang tum lage Ministrong FC na pen ikoi kro FC tumang bongsi pathu pono ki pathu pon boma por hud Ministrong FC tum ki thek muchola jo gol hini phaive pen chipahai pono Dogmoka Sport Association koi pen ka organize kon 2026 aningkan aparman aphan ini keceng siang deng lik ceng pon lo lapen pe labangso lik kibi pon ke Kalitang Dor Singh Terang ex Minister of Assam amen pen sibi pon lo lapen pe pini labangso keceng si opening match along nang chitong dun alohi tum bangke donors hoi pen alang li kahai pi Sangti Rita intipi pen cenglok lapen te KarbiAnglong Autonomous Council sa Raju Tiso Chairman alang litame ini labangso opening match along alang lita nang chitong nuno lapen te alang li han Dogmoka pen Samson ti KarbiAnglongLIVE.
Lakhain korapho nilip MSC Constituency ki parlo Chokiola Hawarlin dogrong pi arong amikar silarson tong piachor sangpi romila rong pipi cancer kiso kicholong pinipen chiklo John Troxy Soselo kiso kilong kechenke ang om ra along kang o doktor tumpen kipuke cancer kiso pusi thandaklo sitami sekachelangje phan KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Liram Rong Haphan Sekachelang Japan Nangrab Dun Vek Thapusi Pherangke Thengno Pen Chuning Ripong Vosi ka chakloni phai Grace Yarni Sekachelang Japan Pherangke Thengno Pen Kirap ka Hangpon Silarson Tokbi Achor Sangpi Romili Rong Pipi Cancer ki Sokilong Chengke Hidamtang Thangthang chiklo pen Asu ki Sopen Aphi So Bomsi Tebokhet Chokiola Block Primary Health Center BPHC along se Chelangdamlo Sita Aphi Bokachan Dipu Medical College and Hospital Dipu Catholic Hospital along se Chelangdamlo la sohut se ka Chelangaphan hem sabiri kove hem hormu anke chijor lablo la bendon rabatumpen nangkera patangka amta non ke se ka Chelang kedam kewang dovai ke naman si tangka ta iklapro Dr. Tumki Puke non Pabjin Pen Guwahati Cancer Hospital along pon serak non operation serak nang pupusi pukoklo nasihala pu pon imove ongamat Hospital Pen hem chewan thu detlu lasi pini pena pangbong Guwahati Cancer Hospital along ponang pong lasi se ka Chelang Japan kave na pen kisung thektiklo lasi se ka Chelang Japan KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Liram Rong Hangaphan nilip MSC Pobichorong pi Bokachan MLA Surjorong Parliament KarbiAnglong ki thek ding tum anta nang cherabdun vek thapusi phirangke thengno kechuhang padopong sangpi romili rongpi piachor silarson tokbi lapen hem misia hin pen seka Chelang Japan kirap chuhang pondo kirap ke baje duna tum an la screen along ke paklang pon hello bank account number 0311201700068612 lapen IFSC code PUN B0031120 lapen Google Pay number 93650700013 Litum kidam tang chiklo John Carben istamini litum chilang bomlo sitamini litum chilang lablo kado kinangji puisa tangka maha doan stamini litum ig lablo apo sino bangke litum ke chilang tatamo welo la KarbiAnglong a hospital doan ke litum chipon lablo Sitame nili tumapan mani kadowe daglom hospital anki unilo pusi doktor dompe nili tumapan pachini lo mamang ke nili tumapan Guwahati Cancer Hospital along sini nili tumapan aku transfer nangi titu amasin ke nili tumang ke non ke hala puan ke hilota hilowing ke nili tum KarbiAnglong pen angtan pen arlo amasin ke nili tum kachiponi panta puisa tangka sita nili tum akidor de manik akave ason sin nili tum dolo Payalo, amat in kelasi kato kami yang kela ko refer nang pitu ha Guwahati nasi manpeng ke do jinghon KarbiAnglong gas is ka jinghon nai doktor tu drama yang aphan stame ni tu ngahen tun pen tu ngahen tun pen kisu der tun pen kisu ka chungi nason no itu nga Chelangi phana vitet lo tangka poisa ke do ji yorngi anta ji yor lablo bari pitu ka to kave son anta nasi nitum han nang ji sora kang hon pen nitum han asap solang mathadun pen kisu Chelang ponji phan nitum han mathatha si KarbiAnglong live media pun han ka do ka be long anstame Chokiola pen sonjit kulo pen koilamati pen samsoningti KarbiAnglongLIVE Bharadera long man ke thenai ang hoi plotangte Prime Minister ang hoi henlo BJP asong pen Narendra Modi ningkan krihini Prime Minister ang hoi kangni ke chogarani pachetondensi pini rongkhang MSC Constituency alo Satgaon nga hithialong BJP Minority Morcha tumpen chepatir piponsi ke pangthira sai ke dengpo Bharadera long Prime Minister Narendra Modi ningkan krihini Bharat adet Kichari chok pamisi lapu nijang KarbiAnglong alo ke do BJP Minority Morcha atumpen tami ke pangthira sai dengponsi West KarbiAnglong District BJP Committee atum abitung atum anparta Yuva Morcha Mohila Morcha tum cherap chetu nsi Satgaon ahithialong ke pangthira sai dengponlo
labangso ke pang thira sai ke deng ponalong pini jasemet kupia thesi labangso sai ke deng ponang kokma proputhak minority morcha bitung atumpen ke than ponalam thei ilitum nona jupon sina শাসনৰ আজি 12 বছৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে সেই উপলক্ষে আমি ৰাজ্যিক সমিতিৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিও আমি আজি স্বচ্ছতা অভিযান আৰম্ভ কৰিছোঁ আজি আমি এই স্বচ্ছতা অভিযান আমি ৰাখিছোঁ সাতগাঁও বজাৰতে এয়া অসম চৰকাৰৰ দিনত আমাৰ নিৰ্মিত হোৱা অসম মালাৰ দুই সাইডত আমি এই স্বচ্ছতা অভিযান আমি ৰাখিছোঁ ইয়াৰ লগে লগে স্বচ্ছতা অভিযান সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ পাছত আজি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ 12 বছৰ কাল সম্পূৰ্ণ হৈছে সেই হেতুকে আমি 3টামান বজাত আমি মঠ মন্দিৰ চাৰ্চ যোনে য'ত যায় আমি তাত গৈ কিনে আমি সেৱা ল'ম যাতে আৰু lapen bharara dera long Narendra Modi Prime Minister ang hoi ki khi ningkan krehini ke chok pen West KarbiAnglong District BJP Committee tum pen stame Prime Minister Narendra Modi pharman pregjam adhorom ke kroitum kardom a hemalong stame ahirjumi ke hang pidunji aphantame sai dengponji puta WKD BJP Committee tum pen ta phiran ke tum atheng no long nang pachini dun Ram da Sadgaon Bojaralo Pini ni tum da minority morsa la bana kapre morsa tum da nang chitong do masi mohila morsa do kapre morsa tum nang chitong si tum da dan district parents budi tado lahi tum nang do ini tum kamera persi ni Sadgaon Bojaralo kapang tai kapa sapha akam ni tum pini klempon Ladak chot ma made long apek stamina ni tum phasan klem majid dulang ni tum long apek klem nam ji non da Sadgaon long tum cheng pon lo na tum dongka taunong pangkir pon ji sanga thasi amondol ten hoi penta mithang jaga dalong pangkir pon asai ini bangso ni pache tonu ni tum klem pon lo dongka mukam ben wiki be KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapo nilip constituency ke parlo moikro arong along rabar ke koimate ke namjia hem kangpupon Bangso mialong sar Edson Teron dunmei phupensi me chari ponno lapen me ke phalam the harbamon inti nilip rubber board me phupensi thanpon lason si ningkan kon penoni nilip along tame rubber hithi chutiki ahem tunatumdo bonta kapregadim si chojor damnang bon bonta Niphai crazy ani rubber ke koi mate ki namji ahem pupon tangno nasi Niphai crep phor ni penke nili palong tami ke nampon pangcheng ponlu puta thanpon lapen ladak pensi rubber quality ko ansi ke pame ponangji mate claim ponpo pustami thanpon lo lasi nili palong rubber khiti ke do tum an ke Niphai crep phor ani penke wanglute namponong popusi than pachini ponlo bangso melong Lomahu Aman Pen, Binaram Singlar, Elias Phangchu, Wellington Phangchu, Roland Inti, Jiran Inti, Atum Chitongdun. Lapen nili palong rubber khiti ke claim aning ke hatum do an ong dong pen chitongdun si me misen pen pachun pon. Ilem na kim hamne ke chini tum do lang. Kasi pini bang nili tum members bang drop cap dan do lapen. Members ang kari tum manali tum palo. Ada officially doji, official claim ponji, hela pini chiki chitan pon. Dak bang nili tum nangai rubber fix yan ponji. Rubber fix yan po dak masih koi to, dak masih sheet to banai to, dak masih lapor tak. La company tu masih job angku bersih nili tum. So malam pini nili tum hai aku dah alam chiki chitan pon. Chokyola pen Sonjit Crow, KarbiAnglongLIVE. KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong Bangpho MLA Chipahai Det Apita Minister Anghoy Chelong Dunde Det Waputhak Lamklar Kipi Non KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong alo social media long Bangpho BJP MLA atum do Bonta inuta Minister Anghoy Chipalong Dun Thek Thedet Waputhak Kedamtang Vusik Chigloni Phai Kepani 0 point along Abarim MSC Rensing Bepen Rarapan Lamklar Kipi pon Amuni tum laso daud long dunangi Ilitum mungni laso daud long dunangi ilitum ke KarbiAnglong pen di mahasa already banghini cabinet minister do CEM tum da cabinet minister renglo lapen ili puyi bangke HD puhangju HD ke lagat non akam do elo HD ke nili Assam government ban chuning ri banglai lo HD a department masi hadak pen pavedet na po atema 95 aningkan Indian Constitution Amendment 100 penapi halabang so 30 department bang non bang nili ke chinia teng plongte
ilitoma CEM akehaya bangke laso 30 department additional 30 department la inherent subject lo apot lo hai lase additional pu lase aprang pen around 40 subjects lase laso 40 subjects the directorate jongsi KarbiAnglong arlo dolo upolonde HED minister piakam dole Khironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Nonangkeleji MSc Kilikalong BJP Rachari Atum KarbiAnglong Constituency ko Ratrokalong ta Kachepahai Labji Aphan si non penta dodi sang si APHLC Congress the pen prekjam Arachari Aphan Arm Kisan KarbiAnglong along opposition Arachari Kang Tangkring lake APHLC hendo Bonta non malom APHLC tumang pong kachetonte ke dokok pen ang tong ti katharatum bang chekak don daksi kapre Arachari mahang pathek jephan pangdak ponlo Lasojok APHLC tum kacheton telo pupen ongdong tum prekjam constituency longta APHLC penche OC BJP along chepa ogdunlo Lason si vosi kachikloni phai krehiniar ni sarupathar constituency ke parlo japra langso Nehru pathua kramalong APHLC Congress chingrumpet pen bangpharo troksi rathong kebra pho societum pen BJP along chepa ogdun Bangso chepa ogdun amailong MLA CM Dr. Liramlong hangpen Rarami Pialong kachipachini ke BJP along ke komani ke thekthi kerere amegave anu kangthong amat adimam ave pupe BJP along ke KarbiAnglong along ke do bari matum anaphan ke BJP along ke madule wangta dim klong sik piding lo pusi pachini lo Anparta non ke wangji wosi ka chikloni phai inkora phorni Nilip constituency along Bangsuri pli lekai APHLC Congress HSDF lapen prekjam arachariatum BJP along dangche pogdun thu popusi CM Dr. Liramlong hangpen pachini ponthu News report KarbiAnglongLIVE Pinia birta kalaponsi kang ton poniklo karto